Amen. Katekyereze. Ruhanga w'obushobozi bwona Tata, otukunda, tukusiima, tukwebaza ahabw'okutanga n'okutenda, tukusiima ahabw'ekiro ky'oturabuze kw'omwana waawe Yesu, nitukusiima ahabw'enyanja y'ekiro obu watumisa omutasha twine omwitsyo tukashohora, nitukusiima ahabw'okuba watutebeekanisiza watureeta omu mwanya ogu nk'oku waturaganiise. Okagira oti, Ninshemererwa okushaba kwanyu, kwonka ku mweteranira mutyo omu iziina ryangye, tiryakukora gye. Nitukushaba otusaasire otushobize omu maisho gaawe omu kugamba n'okuteekateeka ebyehingwire byona. Mbwenu eshaaha egi nitukushaba ngu oije obe naitwe. Humuza emitima yaitu n'ebiteekateeko byaitu byona nk'oku turi aha tushobeirwe. Abandi bariyo nibareeba eby'omuka ebi baatsigayo. Abandi bariyo nibareeba ebishobire. Abandi bariyo nibareeba oku barwarize n'oku baaza kutwaza abantu baabo. Mbwenu twena n'obu turi aha, noshanga abashemereirwe ni bakye ahabw'okugira ngu eka yangye eine obusingye. Mbwenu otuhangaane, otugumye, tujweke amaani g'omwoyo tubaase Sitaane ka tumusingure. Otuheereze obusingye omuri ogu mwanya. Ohumuure amaisho gaitu, oigure amatu gaitu ag'omunda n'ag'aheeru tuhurire ekigambo kyawe kikoteke kitwizize haihi. Tugume tutoorane ebishemeire omu maisho gaawe, ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Mukama asiimwe. Nkabaire ningamba ebigambo bingi kwonka ngyagamba bikye. Kwonka ninsiima Ruhanga kandi naimwe ahabwanyu abu ndikureeba ninsiima Ruhanga ahabwanyu kubareeta. Ahabw'okuba hariho omuntu ou naabaire nyine nkasiiba naba ndimuheereza mugyenzi wangye. Kandi omu kanisa y'omuka weetu akakanisa akabugureedi ak'enyima kakye aku katandikire. Mbwenu kansiibire na mutandikire omu kanisa ahu ngiye kwiza n'omu aho nikwo ku yaagira anshabire. Eshaaha z'omu ihangwe kikaba kiri ekiro ky'abaana bato. Tukasiiba nabo omu mwabazyo twaba nituzaatiiriza. Bakaba bamekire mbwenu twaza kurya ow'omuntu twazayo shaaha nka ikumi 11 twanywa shaayi zabaire mbwenu zaba shaayi ibiri twarya ebyokurya twarugayo. Ekanisa ya taata hariho ondijo okarama nka nakora nanka owaabo. Nkasigara yatunga nashuma naza owaabo naitwe twaza omu motoka nikorera Bushenyi itwe twagumizamu twabitira ishaka twarugamu itwe Bushenyi twitenda. Tiyasheruka gaari omu nguuto eturikuzamu yagwa ahansi y'akabwa. Shaaha nka 11 omushasha bakambikira nayanga. Nkagira nti abatemba mutarireeba muteere omunju omu muntu owabikira tapaana. Ntitwashitama omuka yashanga ebitari yazishaka nkurikora tukatonda n'omutaka tapaana. Nitubabiiha ahabw'okuba ntemwire kandi abarantabwire. Atari nibakangumiza muze kubikira wakimanura. Tindagarutsye kunywa nkahikayo shaaha emwe naashanga afiire. Mbwenu itwe nitusiima Ruhanga kureeba ngu waruga owaanyu waahika aha. Nyowe ku mba ninga ahi nkuza nkuza ahi nkuza naareeba naahikaho ngira nti Ruhanga webare n'obu nkuba ntasiimire aho ndikushaba ngira nti Ruhanga webare. Kandi naaba ninga ahi ntaruga nahika omu nju nti Ruhanga webare mba niimanya ngu naahika owaitu. Mbwenu ahabw'okututebeekanisiza gye, akaturinda gye, twena akatureeta akatuhitsya omu Tumutendereze n'okumusiima ahabw'okuba yatukorera gye. Kutendereza Yesu, Yesu Omwana w'endiga, Yesu Nobu ntakukweza gye kwonka nareeba abandi bakwonsa emikono baba bari aha abandi nibakira abakuruga aha. Kwonka twaba turi nk'omukanisa mbwenu ekikworeka ekyo nangwa gye otugyezeho Ruhanga. Bakagira ati nimwongyerese ebintu byanyu reero mutabirwe omusha nka guba oshukye mukabona n'okuta ebintu ebi turabaheereza. Mbwenu gyezaho nanuura omukono gwawe ogananuure gwaba gutazingamire kuzingama. Oshasha kugira ngu ohendekye ninga ku waaza kumusya gwayanga mbwenu ogwimusye guze ahaiguru. N'obu oraabe oshasha nk'ekyaza kuba nk'ekigyemo. Mbwenu aba Ruhanga ka nkibagyeme tukikore. Mwimusye omukono gwanyu guze ahaiguru tutendereze. Kutendereza Yesu, Yesu. Eriizooba n'ekiro kya Stefano. Nikyo turikwijuka eizooba erya hati nitwijuka ekya Yesu kuzaarwa. Eki n'ekya Stefano. Nangwa twahairwe na Stefano haza Stephen mbwenu kwonka omunyankore owa Baiburi ni Stefano. Akari omwe omu bantu ababaire bari nka bareebi bari aheeru y'abeegi n'Abakristaayo. Mbwenu abeegi bamwe b'Abayudaaya, abeegi bamwe nk'oku Yesu yaatsiire yaabagambira kuguma omu mwanya gumwe bwanyima y'okutunga omwoyo orikwera bakajanjaara ensi bakaza kubuurira. Ku baabaire bari omu kicweka kimwe bariyo nibagaaniira n'abantu baingi, Omuyudaaya haija Abagriika. Baagira ngu, Manya buriya nimubuurira aba, naitwe twine ekyetengo ahabw'okuba abakazi baitu ab'abafaakazi tibakigamba ngu tubaabaire nibagaburirwa. Mbwenu nitureeba abantu babanagiriire. Imwe abeebembezi babanagiriire. Abo n'abeegi abu Yesu gye yaatsigaire yaataho. Abaabaire nibagyenda ngu babuurire engiri n'abantu bateeraniire omu tauni n'ahandi n'ahandi. Abo nabo baabeeshukaho. Baareeba ebi baabaire nibagamba birikubaasa kushoboorokyera abantu. Baagira ekyetengo ekyo. Ku baakiizire baagira ngu ka tukigambe kandi na n'abeegi kandi nikyo turakubanza kutababuuza ngu abeegi abakazi baitu bahugirwe omu aba Zigizaaga bateetereire gye abantu kubakwata bakabatebeekanisa gye bakabagambira ekishemereire kuba nibakora bakahama bakamanya ngu abo Bakristo nibabaho. Oo, mbwenu ngu ekyo shi nikikyendesa? Ngu mbwenu itwe tukaza ahabw'okubuurira engiri. Nikwo Yesu yatugambiire. Mbwenu itwe titwija kureka omurimo ogwo ogw'okubuurira engiri. Mbwenu twemwe nk'oku muteeraniire aha n'abandi bateeraniire aha, ngu twaza kubashaba omuriimwe, twaza kuteera omuhuri, ngu turondere abashaija ab'okwetegyereza, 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 abaine amaani ag'okwesiga, tubaheereze omurimo ogu, tusigaye twagubakwasa tubatagure kwija enyima mubakwaza. Reero tugumize tuze kubuurira engiri. Niwe omushaija orikushoma eizooba ryawe. Hariho abantu abaabaire nibanga ebirungi omu nsi. Ahabw'okuba hariho abantu ab'okwanga ebirungi. Nangwa n'okwija omu kanisa nk'egi, nk'abashomesa Sefasi neegira ngu abwe aine abagabo omu bunaku obu abwe obwa Ruhanga Yesu atakazairwe, abantu bakahungira omu Ebi Ruhanga yakozire kandi abaakiire bumba abaakizire niho twakomokire twena itwe abari aha. Abandi boona abataragyenzire bakafa. Bakaba nibaza omu meeri hati nitugira n'ekanisa. Noofa kwonka noofa okutari kw'okufa okahwerayo. Orikuba ari omu kanisa ashemereire kufa okufa okutari kw'okuhwerayo. Omuntu naafa emirundi ebiri. Naafa bamuziika kwonka ekindi ekicweka ekikuba kiikiriize Yesu kigumaho kihuriire, kigumaho. N'ekanisa, mbwenu ku tuba turi omu kanisa tuba twizire kuhikaana okugira amagara marungi. Baaronda abashaija abatebeeteine. Nyenda ngu tushome ebigambo ebyo omu kitabo kya Ebyakozirwe Entumwa eshuura mukaaga. Ekitabo ky'Ebyakozirwe Entumwa eshuura mukaaga omushorongo gw'okubanza. By'ampapura 129, Ampapura 129, Soma. Ky'omushororongo ogw'okubanza gira kiti. Gira kiti, Omu biro ebyo abadiikoni b'okubanza b'omutwe gw'ekigambo. Abadiikoni ab'okubanza. Tata akahurira abadiikoni nibo baabanza abo. Shoma. Omu biro ebyo abeegi. Ku baayongyeire kukanya, Abayudaaya abaagire Guriika baayetomboitera Abaheburaayo, ahabw'okuba abafaakazi baabo bakaba bahugirweho. Okugaruka kw'obutoosha. Bakaba bahugirweho ku baabaire bari omu mwanya ogu bagiire kubuurira engiri haabaho ekyo. Baagira ngu mbwenu hati haabaireho ekyo tuteho abantu aba. Bari 12. Bari 12. Baayeta omwe, baayetwa omutwe gwona. Baayeta omutwe gwona. Ogw'abeegi. Ogw'abeegi abaabaire bateeraniire aho. Abagira bati, Kihikire itwe kurereera kugabura ekigambo kya Ruhanga. Itwe titukwana niturereeka kwonka ekigambo kya Ruhanga Yesu akatuma ngu tuze kukigamba kwonka mbwenu twena tukore eki turikukora ahabw'okuba nikishushana. Ahabw'okugabura. Ahabw'okugabura. N'ahabw'ekyo. N'ahabw'ekyo. B'eishe-emwe. B'eishe-emwe. Mutoorane omuriimwe. Mutoorane omuriimwe. Abashaija mushanju. Abashaija mushanju. Abarikusiima. Abarikusiima. Abaijwire Omwoyo n'obwengye. Abaijwire Omwoyo Orikwera rekyera aho. Mutoorane abashaija mushanju abarikusiimwa. Abaijwire Omwoyo n'obwengye. Tibatoorana abataine bwengye, bakaba nibatooranwa Ruhanga naabooreka. Nikyo orikureeba nangwa na hati ekanisa neetoorana ebanza eshereka ngu ogu nteeka ngu ogu nteeka ngu ogu tiraza kukora omu magambo mato bamugambaho oreeba. Kwonka hati mbwenu nitubaasa kugira ekiteekateeko ky'okugira ngu ka turonde abantu barungi ab'ekanisa tubataho babe barungi. Abarungi ngu ni barungi tukabataho ka nitureeba bari babi. Itwe abasigara ka nitureeba abantu abo bari babi. Nangwa n'abantu abaingi bakareeba Yesu ari mubi. Nangwa n'ababanza bakareeba Ruhanga ari mubi. Itwe nitureeba abaheereza baitu bari babi. Kora eki turi tuta? Obunaku obwa hati obu ndikwetegyereza nyowe, abazaani b'omupiira ku baba nibateera omupiira baba nibenda kugwiza za goolo bakasinga tiimu ezindi. Mbwenu itwe Abakristaayo ab'ekanisa ya Anglican Church ab'okwikiriza Kristo, abandi nibashuubirwa owa Yesu kugira ngu tuteebe owa Yesu. Abandi nibenda ngu tuteebe owa Sitaane, ahabw'okuba Sitaane na Yesu nibarwanagana. Yesu naarwanisa Sitaane, Sitaane naarwanisa Yesu. Kwonka twaza kukora twaza kubara enamba kuhika omu kubara gye enamba yenyine. Ab'okuteera egoolo y'okuza owa Yesu ni baki? Ab'okuja kuteera egoolo tumiisi n'ab'okuza kwita abaitsi abainazi, ab'eitima. Eki mwena mukireebe mukigyendere nangwa itwe ab'eishe-emwe mutugyendere buri mutureebe. Tinkwenda kwegamba marungi nyowe ogu ndi murungi. Kwonka ekigambo ky'obwinazi nangwa eky'eitima. Omu miriyoni kuruga nikyo kirikukira kimwe obwingi aha rubaju rw'abantu abaingi. Aha rubaju rw'abantu abaingi. Obwinazi. Obutwenderana, obutakwatanisa, obutaikirizana, obutenda kirungi omuntu okareeba yaakora ekintu kirungi kyakushemeza, omu mwanya gw'okuba iwe nooyenda kwita eki yaakora ngu kikutekyerwe. Batakikora Yesu, baakikora na Sitefano. Nangwa naitwe omu Uganda hariho obu bakakimukora. Ate nagamba eki ekiri bakimukora bamwita kuba akaba nakora ebirungi akaba narwanisa ebi yabaire nakora. Nahati nitubanza ab'eishe-emwe na n'abaheereza b'ekanisa omuntu yakubwira ati mwana we ka nokora eki kakitaza kakitatereera dodo nomumanya. Kakugambira ati kawanzambara otagyenda kawagyenda ekyo kawagira orwo ogwo nogira oti kyakukira oteebwa eyahiiguru. Orikugaha akagaari gaba amagaari gariza owaana nka zaaza kusinzira kugyenda. Orikushaba omurimo nanka yaaba ashiraabe ebihandiiko by'omumisiri nanga ori omu kiika-kiika ari nomutwara omu nakumanya na a. Ebyo nibyo turiyo tukora hati. Mbwenu turaabe nitubikora tukore ki? Shoma. Arikugamba omushoro ogwo n'ogu oraashome. Shoma mukaaga. Omushoro gw'ogwa mukaaga n'ogwa kataano. Omushoro egyo ya mukaaga. Naagira ati, Ekigambo ekyo kyasiimwa omutwe gwona. Baatwara Sitefano, omushaija oijwire okwikiriza n'Omwoyo Orikwera. Rekyera aho. Shoma omushanju ogwa kana, eshuura mushanju ogwa kana, ogwa ana na mwenda. Mushanju ana na mwenda. Mukaaga ataano na ishatu. Mushanju ana na mwenda ataano na ishatu. Mushanju ana na mwenda bakurama 161. Shoma. Eiguru nikyo kitebe kyangye ky'obukama. Hati ebyo nibyo Stephen yaabaire naagamba. Naagamba ebya Ruhanga. Naagamba ebihikire, ebi Ruhanga yaakozire, ebi omuntu yaakabakiza akareeba akagyenderamu, akabihugura akakuha ebirungi. Yaashoboorora ahari Ruhanga, ariyo naashoboorora ahari Ruhanga hati Stephen. Haza oriyo kushoboorora kwe n'oburungi bw'eki yaakozire ekyamurugiiremu, okugamba ekyo orekyeire aho. Ekyo nikiita amazima gaakyo ahabw'okuba naanye obushuuzi bwakyo. Nyowe kyanzire kuba omwahurire n'okugamba amazima n'amagyezi. Ahabw'okuba naaba naabaire ninkora n'omuheereza mukama wangye yaagira ngu mpindure ebitabo by'esente naabaire naabandiikire bikahurira n'esente naaya. Yaagira ati zihindure omu kitabo ekyo ziihemu naayanga nyowe kandi n'oburongorongo bwangye bukutakwetegyerezibwa ku naabaire ninyakira esente z'ekanisa nzitwara rasiiti nzita omu cash book. Twashoma Sande egi omu kitabo ky'Ababuuzi. Twashoma twaheza naazitamu nyowe naashohora. Eshaaha y'okuza nsya ku yaanangira nati ziihe omu kitabo tukatuzibambiire tuzirundiine ziihemu ki? Katuziihemu aha ekigwire n'eki tuziihemu n'eki nimanya ku cash book Atuziimu naayanga, atuziimu naayanga. Nkanga kuziihamu. Akangira ati, Nyowe tengora kunengora, ku baba bakamfasha omudaara ogu bakavunana, nyowe akwongera aha kifuba naakubita aha kifuba. Ogwo omwaka ogwa nshanju na munaana. Akongyerera aha bandi abantu ababaire nibagira ngu tinshemereire kuba omwahuri. Bamwe abantu bari omu ofiisi ya diini ei naabaire ninkora, ei naabaire ninkora. Bakisiibana. Mbwenu ninkiriza ngu ku ogamba eky'amazima nibakuganga, kwonka nyowe nkyaguma ningamba amazima ahi naaze hoona, ku ndaareebe kyaba kiri ningira ngu nikiri eki. Mbwenu hati Tizibiri nagamba ebi Ruhanga arikukora ngu ebi bashemereire kukora n'ebi. Akakora ebi Ruhanga, akakora eki Ruhanga, akakora eki Ruhanga. Haza oreebe ekyamurugiremu. Shoma, buuza ngu. Yaagamba ati, Ninkurira ekitebe kyangye ky'obukama. Naashobora ya Ruhanga. Shoma. N'ensi n'akatebe k'ebigyere byangye. Shoma. Ni nju ki ei murinyombekyera? Muranyombekyera nju ki imwe? Murikukagana ngu tukore tuta shi? Nikyo Mukama arikubuuza. Yego. Nari shi ni mwanya ki ogu ndihumuriramu? Ogu ndihumuriramu. Ogwataano na mukaaga eshuura ya mushanju. Ataano na mukaaga ogwo eshuura ya mushanju. Yaagira ati. Yaagira ati. Reeba nindeeba eiguru rikinguukire. Ogu hati ni Stefano. Batandikire kumutokya nyina, batandikire kumubuuza, batandikire kumukwata, batandikire kumanya ngu hati waaza twaza kukuhitsya eki tukwetenga, twaza kukworeka hati. N'Omwana w'omuntu ayemereire aha rubaju rwa buryo bwa Ruhanga. Nindeeba omu iguru hati yaayorekirwe ngu nibaza kumwita kwonka naareeba ngu orugyendo rw'orugyenyi straight way forward. Naareeba omu iguru hati. Shoma. Baayomba munonga. Baayomba munonga. Baayekwata aha matu. Baayekwata aha matu bakunda kureeba ebi arikureeba. Baamweshukaho. Baamweshukaho. Baamutsindika aheeru y'orurembo. Baamutsindika aheeru y'orurembo hati baaza kumwita atakikubakyena bwagamba kuba naabwire abantu baingi kuba barungi. Baamuteera amabaare. Baamuteera amabaare. Kandi baamushinja. Kandi baamushinja. Baatambika ebijwaro byabo aha bigyere by'omutsigazi orikwetwa Saulo. Baamushinja baatambika ebijwaro aha bigyere by'omutsigazi orikwetwa Saulo orikucuma omu Akaba ari omwe omu bari abo abaabaire nibateera Stefano. Akaba ari omwe ahari abo. Akaba naagira ati, N'obu baabaire nibateera Stefano nyowe omwana, ati mutamutiina abantu nituza kukwata amaju ago tubateere. Obwo Ruhanga yaaheza kumukwata yaaheza kumwizira. Akareeba omu iguru harimu orutezo, omutima gwe nigwera. Kandi ekigambo kyona eki yaagambire aha bashaija abo. Kwonka omu nsi omu turi tuti itwe turi tuta? Ab'okukwanga bakateera ebintu byabo bakabishenyagura noobareeba ota? Ab'okureeba omwana yaaba naaza kushoma noomureeba ota? Nangwa nitubamanya. Turabareebire bamwe. Mbwenu shi waaba ori nk'omushaija waaba ori nk'omushaija oine omukazi akaija akagira ati ekya omwana wangye kibuzire. Mbwenu bamanye kubibura. Ati kibuzire. Akashana kikabura esande yakabiri kikabura ekyakashatu kikabura ese ya ninga okwezi. Mukiba mwine omugisha muhererine n'abantu eki kyahabaireyo kare yakireeta. Atusore atusore ati ekyaha eki takisheekye omwana wawe tinkumanya obu yakuba ashutire omu bintu byangye. Okareeba akakireeta akakituheereza. Obundi hashohora incident etahikire. Omwana yaaba yaagire omu ishomero okareeba yaatandika kuba owa kana, owa munaana, owa 12, owa 15 aho abaana yaabeera nabo okubanza nooteekateeka ki? Eki waakuteekateeka kikaba ki? Kandi ku waakukiteekateeka okaakora ki? Stephen yaagira ati, Ati nindeeba eiguru rikinguukire. Bariyo nibamwita. Nindeeba eiguru rikinguukire. Ku waakushanga embuzi yaawe esubwire omu kibuga bakagitwara, nangwa nyowe bakiri bakizire kufuura. Hariho obu naabaire naaza kuza omu bafumu. Nkanahi kuza omu bafumu bakatwara embuzi ahu yaagiire nk'enyimbwa n'enguru na n'embuzi ya nandi zoona babaire nibaheza nandi zinka kugitwara. Abitega bikimanya embuzi yangye ei baatwire tekugira ngu nandi. Nkagira nti embuzi yangye empezi kunanuka bagitwara n'empare yangye y'endabo. Nkamarire kuza omu bafumu. Omuntu omwe akaba nanamungyendera nyowe nangwa kwonka nanagira ahansi Yesu. Nkagira nti naza omu bafumu kwonka tinyine kuzayo kuherezayo omuntu nyowe ninguma aha. Ku naakire ekyo naroota ebirooto bibiri. Naroota eby'enkyebebe nizarya enyama ei naagura ei naagikwatsa ahansi naashanga yaarya enkyebebe. Naroota ngu enjoki ziija zaazaara omu yagira ebitabo na Ku naasiimukire naagira nti tinkiza mu bafumu. Naagambira omukazi nti naaba naaza kugyenda n'omwana ou naakutuma ngu aze kugyenda n'abafumu nti otakaza ahikuru naawe. Ogyende ogambire ogu agyende wenka aze omu bafumu aze kuronda embuzi y'enyama agitware aze kumugyera nyowe naabigaruka. Nkabigaruka. Ondiijo naagumizamu naaza omu bafumu. Ondiijo nyowe nkamara okugira ngu hati bo baagitwara baagitwara. Tinyine embuzi nyingi kwonka tinkabuze embuzi emwe omunju. Nkagitwara. Nooteekateeka ki? Nyine kuba ky'orikunywa eki. Stefano ka tube tumurekiire aho. Hakaba hariho omushaija omwe bakaba bamweta Pasiasi, atari ogwo otagira ngu otagira ngu niiwe okushaho omu mukono. Akaba aine munywani we bamweta Daudi. Bakaba bariire omu mwanya gw'omutaano oku batakubaasa kugira obu waamushaho okashanga atariho. Pasiasi yaashobya baaba omu kiro kushanga bari omu ihanga ritari ryabo kandi bari hare. yaikiriza ati eki ekinkozire nibateekwa kumwita mumwite mbwenu. Kuyahikire rwagati nabura yuko okwezi yashaba orusa ngu baze kusiiba. Yashaba orusa omugabe yaagira ati noteekateeka ngu turi abasiru? Iwe okutaba okuza kwita okuteeza orusa otari nooza kusiibura abazaire? Turi basiru. Ku bwasheesha ati mumpe orusa nze kusiibura abazaire, yaabatabura. Kuyakize emirundi nk'ena, bagira ngu mbwenu omushaija ogu nga yaatutabura munonga akaganza ebiteekateeko byaitu nawe ofiisi naashanga omu ofiisi naatugambira ngu naza kutuseera abooro. Baamweta ngu ori ow'okubaasa kutsiga aha okibura tukamwita ateire. Ngu omwine ateire ngu nawe akatugabura. Ngu mumwete baija Daudi. Baamweta ngu ogu niwe arikukwatira. Noomanya okwata na munywani wangye. Noomanya n'eki arikukiza kumubaho noza kumwita. Ahabwaki nituza kumwita omushango twamusinga twakora eki n'eki? Naashaba kutaaha ngu ogume aha agumeyo. Reero orikwita tukwite. Nokiikiriza? Ati ninkiikiriza. Ngu nokiikiriza? Ati ninkiikiriza ngu twabiire aha. Pasiasi y'okotari. Oze kusiibura shomero. Pasiasi yaataaha Tamari yaaza okukora. Baguma bamutajaringa ngu mbwenu ote okenyara omu gaari nk'eky'okugarura wanyara omu gaari n'omuhurira kutakugoye kuri orikuteeka ekyaro. Ngu oruge omusibe otakareebukana. Pasiasi akatandika ekigambo aho atakwija kweterura. Akagira ati Pasiasi naaba atapfire araija. Nibyo turikwetegyereza. Hati nihabura esande emwe kumwita. Nihabura esande emwe kukwita. Ati Pasiasi ku araabe atarafiire naija. If Pasiasi alive, he's come. Nkurore. Ngu eky'ogamba nokyetegyereza ati ninkimanya. Nihabura ebiro bibiri Pasiasi Kwonka Pasiasi ari omu muhanda nawe ari owangye munywani wangye Damoni yaaza kufa. Eshaaha yahika Damoni yaaza kufa ntakahikire mu ofiisi egyo. Akashaba Ruhanga yamuheereza amaani g'okutandika. Eizooba ryahika nibenda kumubamba shaaha munaana. Zahika itaano, zahika mukaaga, zaba mushanju, tigatandika kutukura amaisho. Ati nimanya ngu Pasiyansi yaaba atarafiire naateekwa kwija. Nkaine akatabo aku nabirikyemu. Aka kariho ekishushani kya ofiisi na n'enguuto eri nk'aha na n'omubaringa n'akagiire kati. Mbwenu akareeba omuntu nk'eibaare ry'enkurungu. Hati kariyo naarikanga akajwara n'esaati akanyashaka omu kariho akatambaara konka akatambaara. Hati ebya ebijwaro by'okubambamu abantu batakaba bataine nkaha batamu. Eshaaha yahika nabwo edakiika dakiika. Baguma nibareeba nk'akantu nibareeba nk'akantu bareeba kaba nk'akaana k'enkoko bareeba kaba nk'enkoko bareeba yenda kuba nk'akambe bareeba arikuba nk'akaana k'embuzi akaija kakatebeekana kubareeba bareeba nk'akantu kajwaire busha kari omu kajwaire busha ng'omugeero Pasiasi akaija naataragaza, tiyakaba bareba yahuku. Naataaha nk'omukansi omwe bari aha. Batya ngu ogu omuntu naabaasa kuba atarikugira ngu amutaragaza. Yaija naataragaza yaareba ati yaayo abantu aba abategyereize ngu baze kubamba Damoni. Yaagwa omu maisho g'omugabe ati. Ati, Webare okumpereza osakasiibura taata na maama. Yagaya. Yagwa Damon omu bisemanda boona. Damon ariyo naana ab'okwija kubanza kwita omunango we Mathias. Mathias ariyo naraara okushemererwa amashemererwa kureba ngu Damon akamukiza yamusiima aho. Ati, Mpa ebijwaro byangye Damon. Tokifa. Yaabaire naatayo engaro kwakira ebijwaro. Omugabe yaamuha amakutano, yaabita ahansi. Ku yaataire ahansi omugabe akagira ati, Pasiasi, Damoni, ahi nkateekyera, ahi nkategyekyera tinkareebaga rukundo y'abantu orikushara bati. Pasiasi naakusiibura na Damoni, iwe okutano. Turashoma omushoro gw'okuheerekayo kushoma ekikwenda kugarukaho. Yohaana 13 orwa 34. Yohaana 13 orwa 34. Ee. Nimubahe ekiragiro kisya nti, Mukundane. Mukundane nk'oku naabakunzire. Imwe abantu abari omu kanisa egi yaakabaha entebe yangye. Niinyenda kubashaba eki, Orikwija ngu family yaawe ekwayetegereza ngu na Mathias na Munangwa oku baabaire bakakizana bakaba kufa. Ku naakusaasira abantu, ku naakusaasira omuntu naakora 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 ngu eki n'eki. Kandi omubuuzi yaakugira ngu hati egoro ei orikwenda kuteeba n'ey'okwita, ey'obwinazi, ey'obutendana, n'ey'okugwera abantu omu muhanda bakabatema bakaza bakabaita. Nikyo turikuteebamu. Orikugira ati nyowe ekyo tindikukyenda mbwenu hati omu magara gangye. Nangwa naitwe amajima turimu. Orikugira ati ekintu ky'obwinazi tindikukyenda omu biteekateeko byangye. Orikugira ati ekintu ky'eitima tindikukyenda omu biteekateeko byangye n'omu famire yaitu. Orikugira ati ekintu ky'okwanjana nanka ekintu ekirungi tindikukyenda. Ogwo ninza kumushaba yaaba n'omujuma ninga tiine mujuma. Orikugira ati nyowe ekintu ekyo tinkikyenda. Ninza kushaba otakukyenda wayemerera. Ninza kushaba twemerere. Kwonka orikumanya ngu nyowe ekyo ninkigyenda n'abajuma mwemerere ninga abajuma mwemerere nokakyenda mwemerere ninza kushaba naimwe abakyanga n'abarikwenda kukyanga hati. Abajuma mwena mwemerere. Tukaguma nabyo turikwenda kusaasira n'okusaasira. Eshaaha ena ninza kushaba mwegyere. Reeba Stefano ku yaabeereire. Naabashabira nkankamareyo. Ego, kamareyo. Ab'eishe-emwe, okwo nikwo Stefano baamuteereire amabaare. Oku Stefano baamuteire amabaare. Naabashabira naagira ati. Naabashabira naagira ati. Mukama wangye Yesu. Mukama wangye Yesu. Yakiira omwoyo wangye. Yakiira omwoyo gwangye. Yaasiiba amaju. Yaasiiba amaju. Yaagamba n'eiraka rihango ati. Yaagamba n'eiraka rihango ati. Mukama wangye. Mukama wangye. Otabatura ekibi eki. Otabatura ekibi eki. Ku yaaherize kugamba atyo. Ku yaaherize kugamba ekyo. Yaahurire. Orikugira ngu nyowe eki eky'obwinazi tikiri omu biteekateeko byangye nyemerere tushabe. Katushabe. Ruhanga ow'obushobozi bwona Tataitwe ow'omu iguru, eshaaha egi erikugyenda neeba ngu tusiima tukeebaza abaatuhitsyaho. Eshaaha ezi twahurira ekigambo kyawe omu kaanya kakye aka kari aha twaba turiho. Abaibwe n'abazaana baawe n'abaana baawe abari aha baashoboorokyerwa. Obwinazi n'obwangani n'eitima byarugire omu mitima yaabo nikwo baaba nibateekateeka ngu tibishemereire kubagumaho. Abaraabe bayemerera barikumanyisa ekyo barikukimanyisa ngu nibarugeho. Abaraabe bagyenda batakagira ngu itwe twaza kwita abantu nka hati nibataaha haza omu bafuru haza nibagira ngu n'omwe waguma ashutami mbwenu nikwo twemerera. Ebyo by'example emitima yaabo n'ebiteekateeko byabo. Twijukye omushana gw'amaisho gaawe omu mwirima gwaitu, tureebe twetegyereze tushwere banywani baitu omushana, tugume tubakorere ebirungi. Emitima yaitu ebeere eshemire, oshushe otahika otwire obu tutwire. Tureetere abantu bawulire Ruhanga waitu ahabwa Yesu Kristo Mukama waitu. Mukama asiimwe. Mama waitu naija kutugambira ati kandi ebiragiro ebi yaabaire bikuusiibwe naagatara kuku aha bantu be bakora 250 ekitabo eki tukushaba. Mukama waitu Yesu Kristo akagira ati ori owa Israeli Mukama Ruhanga waitu n'omwe kandi okubakunde Mukama Ruhanga waawe n'omutima gwawe gwona n'amagara gaawe goona n'obwengye bwawe bwona n'amaani gaawe goona nikyo kiragiro kikuru eky'okubanza kandi ekya kabiri kirikushushana n'eki kunda mutaahi waawe nk'oku oyekunda hariho ekindi kiragiro ekirikukira omu biragiro ebyo n'ebiragiro byona eby'abanabi niho bikomoka. Mukama asiimwe. Taterera Mungu wa zamani. Haleluya. Katero muzweki kakushaka. Kandi Ruhanga wakukozesa mabasa niyo kukurura. Ruhanga kutereza mabasa. Ekyo takikwataho iwe rukura mukobu rwajireho robundi bakagamba nk'ebyo oreba amaka yawe oreba ebikwetorire ati ebitotirweho nangwa n'amurimo otera totoreba banywani bawe beruta nino bakatanyika Stefano nino ogenda okwatungire bakakwata ukatwara n'obantu bingi bagira ngu ogwo obwengye bwabya obundi aho mwanya indera byakwire bakutura bakwanya rukora nk'eki bishoboka kyaka takuze zaka akagare kaka mubonye akagare kyaro yakutansi Ruhanga nakobwenya kutwara n'otindi akwiconco niba kitemereza namuhereza ikishemerire n'ekiziro ndijo so ekiteka nk'ekyo ekyo kya Stefano kitwereka Ruhanga okwareba omuntu ki embeera y'ibyo miteekateekere twe Ruhanga okwakureba kwakukora nakukunda yasomyenda yakukorera nakukorera ekyakumpa nakuha ekindi wakukora nakuha byona nakuha ki okora Ruhanga. Haleluya. Mbwenu Mukama atugire embabazi. Mukama atugire embabazi kandi akukore. Mukama ni ow'amaani. Tureebe twakushoma ekishongoro. Ekyeshongoro eki kigara kya 7 turikuza kwetebeekanisa okwakira oda eryeti twagitwatira aha twine okusiima kwa boona twine ebyanga 5 kangwa kasheshe yokubanza n'eyakabiri turanda kuteka na 5 then twajyaho kusiima tw'abantu ababatiza kandi turi n'abaana ab'eminyeeto eminyeeto yaitu na Sunday school nangwe twatandika. Eki twareetera Mukama, twakukimuheereza, tukimuhe, Ruhanga okuhuriire n'okuteekamu. Emyaka ei tumazire, Mukama atuhereza ki? Ekyeshongoro, twayongyera amaani, Okusiiba okwaitu kwena twemere. Abakyebezi mwija kutuyamba muhike haihi tutebeekanise abantu oku bakwija omuringo ogwo.